Pablo, ma'am. Sangka ka? Haan. Pablo, ma'am. Tumakder tayo para tikanta apang lukat. Agparing tumeng tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamatiak, iti Diyos Ama, Ama nakabalin amin, anamarswa ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na kenaputayo, at immao teramit ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus na tay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti mekatlungal daw. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama, Ama nakabalin amin. Agapunto sadyay nga may mangukum karagiti sibibiyag ken karagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patyak met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, at dantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Amen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Ito yung kadakam taldaw, dito itikanan miti patinayan ni aldaw, pakawanan basbasol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kadakami dinakamet baybayan nga umanukot si suwisog, salakan nakamket dakes. Amen. Apo denggem ti pamati mi, Ave Maria, napnuka ti grasya, ni Apo Diyos dadaken ka, sika tinenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga inati Diyos, ikakasi na kami nga managbasol, itaken ton oras ti pupatay mi. Amen. Apo pasingkedam ti inanama mi, Ave Maria, napnuka ti grasya, ni Apo Diyos dadaken ka, sika tinenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga inati Diyos, ikakasi na kami nga managbasol, taken ton oras ti patay mi. Amen. Apo parayrayem ti panagayat mi, Ave Maria, napnuka ti grasya, ni Apo Diyos dadaken ka, sika tinenggasatan karagiti amin a babae,
nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na kami nga malagbaso, taken ton oras ti butay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punay, kastang nayon ka naging gana. O Isus ko, pakawanan. Dagiti misteryo nga intay panpanunuten, isu dagiti misteryo anaranyag. Tumuna nga misteryo, isu ti panagbunyag ni Apo Jesus sa Jay Karayan Jordan. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw dito itikanin mi tipetinayan ni aldaw pakawalim Diyos basol mi akasmet pamakalan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan o manugot islisog salakan nakamkit dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na kami nga malagbasol, taken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na kami nga malagbasol, taken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Kasi na kami nga malagbasol, taken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na kami nga malagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kami nga malagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kami nga malagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, Diyos, ikakasi na kami nga malagbasol, taken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kami nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka, sikati nenggasatan karagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kami nga malagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Kasi ito pong naikastamit wala tinggana na. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy ti inferno. Tulong maamin ang kararuwa sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kadwa misteryo an naranyag, isu ti pakaammo ni Jesus ti kinasiasino na sadyay Buda ti Kana. sa langit, Pagaydayaw kumatinagan mo, tunteng kumati pagariang, matungpal kumatinakin mo,
dito'y daga akas sa langit. Itdem kadakam tel daw ditoy ti kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami dinakamet baybayan nga manugot ti sulisog isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos sa daken ka. Sikat na yung gasatan kadagita amin ang babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos sa daken ka. Sikat na yung gasatan kadagita amin ang babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos tadaken ka. Sikat na yung gasatan katikit amin yung babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos tadaken ka. Sikat na yung gasatan katikit amin yung babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos tadaken ka. Sikat na yung gasatan kadagita amin yung babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos tadaken ka. Sikat na yung gasatan kadagita amin nga babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos tadaken ka. Sikat na yung gasatan kadagita amin yung babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos tadaken ka. Sikat na yung gasatan kadagita amin yung babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos tadaken ka. Sikat na yung gasatan kadagita amin yung babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya na po Diyos tadaken ka. Sikat na yung gasatan kadagita amin yung babae na yung gasatan may tibunga ti tiyan mo na Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos ikakaasi na kami ama nagbasol ita kenton oras papatay mi. Amen. Gloria to Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas idipunganay kas tamet ita ken tagnanayon nga wantinggana. O Jesus ko, pakuan dagbasbasol mi. Spalim na kampay ko ng perno. Iturong mo amin na kararwa sa langit nang nangruna kumati. Masim. Ti may katlo nga misteryo anaranyag, isuti panangiwaragawag ni Jesus iti pagarian ti Diyos. Amami nga dat sa dilangit, maraydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariya matungpal kumatinakem mo diti dagakas sa dilangit. Nakadakam taldaw dito itikanan may tipatinayan ngal daw. Pakunem basbasol na akasmet pamakawan mi. Kadakiti nakabasol kada kami dinakamet baybayan nga manugot isulisog salakan nakamket dakis. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin na babae, niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasir kami nga managbasol, itakenton oras iwaputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka.
Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na kaping nga managbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kaping nga managbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kaping nga nagbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kaping nga managbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kaping nga nagbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi kaping nga managbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na kaping nga managbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na kaping nga managbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Ave Maria, napnukay ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket niinggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasi na kaping managbasol, itaken ton oras ti uputay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit na awan tinggana. Isus ko, pakang mamdas-bas-basong mispala na kapuan inferno, iturong mo amin nga kararwa sa langit nang nangruna. Ang nanay tikasim. Ti may kapat a misteryo na ranyag, ket isu iti panagbalbaliw ti langa ni Apo Jesus. Adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, tunteng kumati pagkaryam, matungpal kumatinakin mo, ito'y daga ka sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ditoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan ngo manugot ti sulisog, isala ka nakam ket dakes. Amen. Ave Maria, napno katigrasya, na po Diyos tadaken ka. Sikat na inggasatan kadagita amin nga babae, inggasatan mete bunga ti tiyan mo nga na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya, na po Diyos tadaken ka. Sikat na inggasatan kadagita amin nga babae, na inggasatan mete bunga ti tiyan mo nga na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno katigrasya, na po Diyos tadaken ka. Sikat na inggasatan kadagita amin nga babae, na inggasatan mete bunga ti tiyan mo nga na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen.
Ave Maria, napto ka ti grasya, na Apo Diyos tadaken ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metod mong atikyan mong na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos tadaken ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin nga babae, na yung kasatan metod mong atikyan mong na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napto ka ti grasya, na Apo Diyos tadaken ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metod mong atikyan mong na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napto ka ti grasya, na Apo Diyos tadaken ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metod mong atikyan mong na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napto ka ti grasya, na Apo Diyos tadaken ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metod mong atikyan mong na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napto ka ti grasya, na Apo Diyos tadaken ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metod mong atikyan mong na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napto ka ti grasya, na Apo Diyos tadaken ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metod mong atikyan mong na Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napto ka ti grasya, na Apo Diyos tadaken ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae, na yung kasatan metod mong atikyan mong na Jesus. Gloria Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, ita keninton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas idi punganay kastamet ita ken ti agnanayon nga awan inggana. O Isus ko, Pakawanem digiti basbason ni ispalem na kampo ti apoy iti sirin infierno. Iturong mo amin akarawas sa dilangit nang nangruna dagiti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalima misteryo na ranyag ket isu ti panangisungsong ni Apo Jesus sinasantuan a Eukaristya iti maudi a pangrabii. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kuma tinagan mo. Dumteng kumati pagariya matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kadakam taldaw dito iti kanen mi ti peting na yun ngaldaw. Pakamulim mas bason mi akasmet pamakawan mi. Kadagati nakabasol kada kami di nakamet baybayan o manugot ti sulisong. Salakan nakamket ti Jakes. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasir kapi nga managbasol, itakan ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasir kapi nga managbasol, itakan ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sadaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babae, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakasir kami nga managbasol, itakan ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kay ti grasya ni Apo Diyos sadaken ka.
Sika tininggasatan kadagiti amin na babayi, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakasa kaping nga managbasol, itakin ton oras sa patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sedeken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babayi, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakasa kami managbasol, itakin ton oras sa patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sedeken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babayi, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakasa kami managbasol, itakin ton oras sa patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sedeken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babayi, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakasal kami nga nagbasol, itakin ton oras sa papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sedeken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babayi, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakasal kami nga nagbasol, itakin ton oras sa papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sedeken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin na babayi, ket ninggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakasal kami nga nagbasol, itakin ton oras sa papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas idi po na kas tamit ng gana. O Jesus ko, mas mispalem na kampay. Pero ituro mo amin nga kararwa sa dilangit nang nangruna ko nga kasim. Salve Reina, inati kaasi, biagsam it tinanamami. Salve sikat kararagan mi, da kami at nagtalaw ng anak ni Eva. Agpakpakaasi kam ken ka sumasa innek, ken nagsangsangit dito daga apaglulwaan. Ala ko makatelek mi, telyo mo kadakam dagita matam umananga asi, ket intun malpas deti pam magtalaw. Pakitam to kadakam ni Jesus a bendito bunga ti tiyan mo. Umananga asi, umanakem, nusamit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa ngay nati Diyos, tapno may kari kami karating karkari ni Jesu Kristo ng anak mo, ken apo mi. Amen. Kumararag tayo, O Diyos, at ibugbog tong anak mo, gaputi panagbiag, ipapatay, ken panagungar na. Inaragpatan na kam, kadagiti gunguna, ti panakaisalakan nga agnanayon. Dawaten mi ken kaapo, ti panangpanpanunot mi, kadagiti a misteryo, tinasantuan unay rosaryo, ni Apo Birhen Santa Maria. Ipaay mo atuladen mi, dagtilinas udda, ket maragpat mi met dagitin karida, gapumet laeng ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. O Maria, ken ti managayat nga anak mo, ipaayo kadakam ti pamendisyon nyo. Tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen.
Misa pagyaman ti panagkasangay ni John Paul Salvio ita nga aldaw iti 25 years old na. Tumakder kayo. Iti dati na Santo na Misa, iraman tayo, ngay kararagan ti pagyaman, ti pamilya ni Margarita, Real Secretario ken ti pamilya na, kastamet da Jonathan ken Florencia Gabayne ken ti pamilya da. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at da kumakada kayo. Kakabsa, tatangal daw, tatangarabii, gibusan tayo, na ito'y makabulan nga panagkarkararag tayo, idaton tayo, ti indaton tayo, ti pampamilya tayo, ti parukaya tayo, ti sisa tayo, kini Apo Santa Maria, ti panangaywan na, gibusan tayo nga napnuan pamati, napnuan talik, ti bilag, ti panang tulong na kada tayo, agkamatalik tayo nga rudken kuana. Tapno nga rud may karitay ang makiranod, iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo,
ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin kunatayo, agkonpesarat, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiap ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Pakawanem basasol mi, bindot na kurkurangan mi, ketalawen na kangkadi, nakalmesan na kempus pusumi. Kristo mga aska, Kristo mga aska, pakawanem basbasol mi, bindot na kurkurangan mi, ketalawen na kakali, nakalmesan na kempus pusumi. Aku mangasa, aku mangasa, pakawanem basbasol mi, bindot na kurkurangan mi, etalawen na kakati, natalmesan na kempus pusumi. Nakalmesan na kempus pusumi. Kumararag tayo. O Diyos, punwem kad dagiti puso mi ti grasyam, tapno da kami amakaam mo, ti panagbalin a tao ti anak mo, ket impakdaar tay anghel, gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti krus, ken babaan ti panangibabaet ni nainggasatan a Birhen Maria, mairagpat kam to iti gloria ti panagungar ni Kristo nga apo mi. Iso a Diyos sa magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggad. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Kalpasan ti uuli ni Jesus sa dilangit, nagsubli dagiti apostoles idjay Jerusalem, manipod idjay Bantay Olivo. Agarup amay sa kilometro tinagbaetan dagitoy adwa adiso. Idi makagtengda sadyay, imulida iti akingato a kwarto ti balay, apag nanaedan da Pedro, Juan, Santiago ken Andres, Felipe ken Tomas, Bartolome ken Macho, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon a patriota ken ni Judas nga anak ni Santiago. Masansan asang sangkamaysada amin nga agkarkararag, agraman ti sumagmamano a babae, ken ni Maria nga ina ni Jesus, ken dagiti lalaki a kakabsat na. Ti sao ti Apo.
ti Apo, ket agragsak to'y kararot, gabot ti Diyos sa mangisalakan kanya. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, gapu ti Dios sa nangisalakan kanya. Panalagip na nadipen na, ket manipod ita, awagan dakto anagasan. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, gapu ti Dios sa nangisalakan kanya. Tanaindaklan dagiti inaramid na, nasantuan ti naganna, iti langit ken daga. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, gapu ti Dios sa mangisalakan kanya. Imparang-arang na ti bileg ti takyag na, dagiti natangsit winarawaranan. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, gapu ti Dios sa mangisalakan kanya. Inikat na dagiti manakabalin, ket intanok na dagiti nanumo. Tuy puso kidaydayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwak, gapu ti Dios sa mangisalakan kanya. Tapinenek na dagiti manakabalin, pinatalaw na naima-ima, dagiti nabakna.
pinaragsak, tuy kararwa, kaputi Diyos sa mangisalakan kaniya. Tuy puso kinay-dayaw na, idaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwat, kaputi Diyos sa mangisalakan kanya. Sa ukagada kami, silawang katman panunot mi. Ikateme dua-duami, sisasagana kamadungek. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakitang kada kami, di pudno adala, di kayat mo suruten mi, ket di nag-abay-bayam. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ken ni Maria, amapan iti Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa balasang a birhen, na itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka, sika tinaidumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto. Ipas ngay munto ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to nga anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano amaaramid daytoy idinto amay saak a birhen. Umaytuken ka ti Espiritu Santo insong bat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatuan, daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada alupes, masikugan no pay baket unayan, innem abulanen ti sikogna, taawan ti saan akabaelan ti Diyos nga aramidan. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid ko makanyak kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo.
Good evening. At tayo rogyan na ti agtudo. Diya ka mo no mariribukan no madanagan akon. Ta kalpasan ti preparation tayo. Tudwan na ay ka nadadail amin nga diskarte tayo. Ngam tatay makitak dagiti ubing na awata kon. Apaya pinagtudo na. Kasi mo dagita sa santo yung mga nagpipintas mo ti make up kada lipstick da diti mapunasen ano procession tayo nga naka agtutudo ala naman pay kasta aglipasen niya daytoy kwa tayo may sangamanong ko tatadanda ni agsenyoran nagakulait jak amo ano nakaskas daaw kada kami nga pamilya tadagakulait handa mga us-uso awa mayat at da kanumop pa dida kitatangga po ta nagakulait kunada idi agtutungtong da kanu jay grupo da nga akulait sino makaamong ag Santo Rosario kada kayo isuna naging ato imana piman won siguro at da kabsat mo nga padi kunada ang kadagiti akulait sino makaamong ag Santo ay ag-exam kay tumait haan ko na naman, di manong kumot piman. Apaya, nauyong dagiti babakit nga mangikuy-kuyog kada kami, di ubing kami nga sa Santo Rosario. Wen osto. Uray da kami, itugtugot da kami, di. Hangko pa ilam, siyempre dagita ubing nga umay makisan Santo Rosario, Black Rosary ko na tayo. Handa pa ilam maawatan. Ngam marwam di jeri na da aging gana nga maimbay maigamer aging ganan ton nga kaslaku kuadan day jay takas je kami mga nangrugrugi tadani pod ubing kami ka may awam pa ti kuryente di awan ti street light buruong mitsa amuyo mitsa nakita ko rimat-mat yo kasla mitsa iso ti pagsilsilaw mi nga mapan numuta may sa ti bulto mi je idi nga ikwami manipod je kadayaan aging gana je ting nga agkasikajet at atidog ti pagitultuludan me kana nairwam ijay na dayjay nga uri ubing kami kabisado mi mutan ti balay nga naimimas ti pamerendar na adamo day tay irana na ti birthday day anak na wa da pansit na ay kabonggal unay kanyami dayjayan da kami nukin di ti iwaras da naragsaken di balay handa unay nga kayat ti umay apaya tinawon la ka mga lining tanga kahoy mo datoy kami adamo tagapulot na ka nga pagidepulan ngam naruwam kanyami aging nga kasla imun uneg ti kaipapanan na dayta amuyo ti bulan ti Oktubre may saman kadagiti bulan nga kasla kayatak apaya sabsabali ti apil na di mo no daytay semana niya hello di mo no daytay Holy Week di met agsardeng aming agtrabaho umay tayo rambakan tayo ti panagtutuok ipapatay panagungar ni Kristo idtoy amin dayjay met ti kunana dayjay di fasting abstinensya dayjay ti ri na tayo met no met no December no nagberen nangeg tayon ti ani banda and the straight no kunanan sa bahali mo di ri na tayo agdikorar tayon ri naan tayo panakayanak ngam nadaduma ti mari na tayo it's the song di kanta hanhanda ngam ti October sa bali ti apil na apaya daytoy nga bulan amin ti entero nga Pilipinas datayo ang Pilipino oray magkadagita data abroad nga Pilipino nagkararag amin nga balbalay kano daytay semana kiidtoy December ka dekorasyon mostly dekorasyon tata amin nga pagtaengan nagkararag na pasanto hanyo mari na dayay hanyo sama na rin na ta gapo ta taltalo kay mga agkabaw nga babagat nga nagsanto Rosario tinarostos yon ta mano nga balay ay kanagado na alayo nga merienda dapay masitas yaw hanyo na rin na dayay dito nga isabali ti apil na kanyak iti October ta paya intero nga Kristiyano nga pamilya nagkararag imay napantayo napangkayo hanyo mari na tibilag na dayay
Ngam tay kunakon anuhan nyo pala na ipaunag nga daytay kalaji kadaanan nga kararag yung nga for the sake nga malpas aga awan ti mama ay na. Ngam nuri naan nyo nangabak tayo. Isugar dayto nga lanabal kunada lanabal apaya ti battle. Kapag niya po Santa Maria impasangodan ang nangabak dayta battle ita Manila kunada dayon kadaanan nga istorya nga napasamak ngaming kanya tayo ngam apay hantay nga tanga nangabak. Buo nga bulan ti Oktubre nga nagkararag amin nga pamilya. Binigat dagit ay padak nga kabong nga babakit ituyang ko may daaglualwalo ko ikarkararagan da hanga hantay nga tanga nangabak dijay. When we pray the rosary, marigatan ti demonyo agsangit. Kunada ka haan mga Diyos niya po Santa Maria, haan nga Diyos nga mangibabaet. Ang datani, ang tangadin nyo. Tangadin nyo. Guadalupe. Dakay nga napan di Mexico, napalubusan ak ay na pagasatan ak nga napan. Imagine ta, di original na, haan nga painting ti tao, awan ti, dagay aging gatata, da mga adal pay laang deta nga ladawan, aging gatata, awan ti sign of stroke, awan ti sign ti ima nga nang pinta dayta, pinta ni Apo Santa Maria. Kaya na nga ipinta iti kagay. Kano nagdebosyon tayo kanya na no iyasidad tayo ti pamilya tayo dagiti ubing tayo kengkuana anya ti magungguna tayo umuna kapya urnos ti pamilya. Diyak ma-imagine ti may nga pamilyang hanap mo ti agkararag. Diya may imagine di may sa pamilyang handa mo ti agkararag, hanga makimisa nga mo agkararag, kasi nungor ti karkaragan nyo. Nagmayat nga rin na, nagmayat nga kitaan. Anya ti panangibabat niya po Santa Maria kanya tayo, ado at ibilag na. Adun at intercession na kanya tayo. Mostly nga nagpadi. Kadagita sa santuyo, diyak mawawatan na no, sino nga santo dagitan na, dapat santo papa. Kadaan niya tan. Bagay damat imbag ta ubing ti may ayatanak no ubing ti kastayo apaya no da kay mga nga babakit ka damo nayon na nga rupanget ken misuot kapya dagita ta wow nag-innocente rupa so tikit kita dagiti ubing ka nagmayat awan pay lakurit da kayo ka adaman nayon na nga pasikat nga tadatabado mo no. Kadwan na nga nagpagpadi i-claim da anugutan da nga ti kadakkelan nga nang tulong ni Apo Santa Maria isungarod ti inatayo inati papadi. Adu ang panangibabaet na adu ang panangabak no ni Apo Santa Maria ti sarsaritaan tayo. Ketatta sigkasigkayon tayo umuna. Daytoy nga bulan nangabak tayo. Hanyuman nga nari na. Ngam ti entero nga Pilipinas uri outside Philippines adagiti Pilipino nagkararag tayo nangabak tayo iti battle nangabak tayon DJ pala isirek na iti balayo nangabak tayon hanakayat nga saun nga kwa hanakayat nga saun nga no nagkararag ka nakaawan problema min Father nga kas ti pamati no nagkararag kamin kamaitad amin nga kasapula mi nga kasta ti pamati. No ni Apo Diyos ka puspusin na ka, tiritiran na ka, parwarin na day lenget mo no mabalbalin tap no rumwar di pudpud no sinno ka. Ngam no ti pamatim ka, adalabasit panubok ka, nag-give up ka, narabaw na naabak pay laeng. Katata nangabak tayo kuna tayo. Tata nga bulan nangabak tayo. No iklim tayo nga di pamilya tayo, nagkararag, nangabak. Kinhan lang nga dayta. Ituloy tayo. Ituloy yung tiyagkararag. Hanyo nga mo. Hanyo ang mo tibilag tititid na. Ti panagsanto rosaryo tayo. Hanyo lang maawawa. Hanyo pa ilang mariin na ti bilag na no anya ti kapigsa ti panagsanto rosaryo tayo. Ni Apo Santa Maria hanatay nga baybayan. Dahil ina tayo hantay nga baybayan. Nagpintas di imbaga ti anghel keng kuana. Anya timbagan niya po ti anghel ken Apo Santa Maria di napankeng kuana anghel daytoy hantay pagulbudon at ti Biblia nga ibaga tayo nga haan nga napan nga ti anghel kanya ti kunana
agsikog kanto. Agbalinto nga ari, akaskin ni David nga amana, ti panagari na saan to nga agpatingga laman. No, anya na ganan, no, amerisen yo, di kayat na nga ibaga, ti panagar-ari ni Kristo kanya tayo, aging gana kadagitoy, mano nga tawon nga napalabaha, anto nga agsarday, imbaga ti anghel dayta. Kanaggasat tayo, naadaan tayo, iti ina, naaramat ni Apo Santa Maria, tapno umay ti mangisalakan. Naggasat tayo mismo nga, di unag ti pagtaengan tayo, kita nga rin taladawan nyo ka, no umayak, di unag ti balayo ka, anya ti basic nga adadjay, cross, ladawan ni Apo Santa Maria, Biblia, holy water, mayat ti holy water. Padasan nyo na sumanaon, bakit nyo kapugsitam? Nalabos no di pa'y lagtal na. No, ang pa'y lagtal na, agrisak. Pa'y demonyo, ang mga taa. Holy water, kasi man ti armas tayo. Haan nga, asin, baniit, posporo, bawang, aswang mo, tapan panunutan nyo, kadamang kukulam. Madi anagajay ni Apo Santa Maria, ni Apo Jesus, ni Apo kwa kanya tayo, mang protektar kanya tayo. No pagbalinan tayo nga isoterena ti pamilya, ininutan ng isurot. No ni Apo Jesus ti ari ti pamilya, ininutan ng isurot ti pamilya tayo. No ni Apo San Jose ti panakaama ti pamilya, ininutan ng isurot. Dayta nga galad. Kasaludsudan tayo ngamin, sino ngamin ti pangitaltalkan tayo ti pamilya tayo? Holy Family ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, babaan ti panangibabat ni Apo San Jose, wano sa balimot. Sino ngamin ti pagpatulungan tayo? Baka di tayo mo amiris no kasano kapig sa tibilag na. Alatataga po kwa tayo daytoy, haan la kadi ang agaputa Oktubre ka isulaang ti panagkararag tayo haan. The Rosary, the Holy Rosary is the layman's prayer kunana dayjay. Isu ti kararag tayo nga laygo. Nagita ubing iruam yo ida hanyo lang nga ammo no anya ti kabilag ti ipapain na kada tayo. Nagmayat nga padasin nyo no mapadpadas yo no ada problema no medyo marigrigatang ka. Pray the rosary, agulimag kan. Nada mo mawawatan na, pray the rosary. Nada mo nga kabutang mo, pray the rosary. Kinagmayatan no day tabo nga pamilya ka agkarkararag. Ang tatanangabak tayo, agyaman tayo tinasanton nga inadawatan tayo ti salukob na. Dawatan tayo ti panulong na kada tayo, nangro na kada tayo nga pampamilya. Dagita anak tayo. Nagita ubing, napintas nga ipasalukob tayo kini Apo Santa Maria, nakabubuteng, nakadado ti karit na tata, ti pagilian tayo. Kas may sa Kristiyano nga nasyon, idaton tayo kini Apo Santa Maria, ibabaot na tayo, babaan ti panulong na ni Apo Jesus din nga paayon, dagiti dawdawat tayo. Itultuloy tayo ti agkararag, akas may sa pamilya, tas apay kumata, makapudno tayo, iti dawdawat tayo, napudno kumati karkararag tayo. Tumakdar tayo. Babaan ti tulong ni Apo Santa Maria, nga ina ni Apo Jesus sa Kristo, ket tao, agkamang tayo, iti Diyos nga Ama tayo, kadagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo, Apo denggem dagiti tattaom. Agpaay iti sibbaan ni Apo Jesus a Kristo dito'y daga, agimong dagiti managbasol, ngem naawagan iti makapasanto a grasya iti Diyos. Tapno makita kada tayo ti kinaimbag ti Apo, babaen ti panagiinayat tayo, kumararag tayo. Agpaay kadagiti papadi, ken dagiti naawagan a mangikasaba, iti naimbag adamag, tapno itultuloy da ti mangiwaragawag iti lubong, a pinarmek ti grasya ti Diyos iti basol, kumararag tayo.
Agpaay kadagiti agsagsagaba, gapu iti basol, iti padada a tao, tapno itultuloy da ti agtalek, ti makawayawaya a kinaimbag iti apo, kumararag tayo. Agpaay iti lubong tayo, tapno parmeken na tayo ti kinadakes, babaen ti ayat tayo iti tunggal maysa, ken iti panangitrabaho tayo ti kinalinteg ken kapya, kumararag tayo. Agpaay kada tayo ken dagiti napateg kada tayo, tapno napigpigsa ti nainbag nga adda kada tayo, ken dagiti kinadakes iti aglawlaw tayo, kumararag tayo. Agulimet tayo mat dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Diyos ti amin na parabor ken grasya, rimbawan ti planom ti lubong, ken dagiti tattao iti amin anamnamami, pagtala na eden na kami iti bileg ang makaisalakan nga ayat mo, tapnukas ken ni Apo Santa Maria, mabalin mi nga ited iti lubong ni Kristo nga anak mo ken Apo mi. Impaay mo kadagkam Apo, di na Diyosan gayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay tatundi, sapay kung matamay kari, dagito'y asagot ni. Nagtaod kaunggan puspuso mi, tuyayat ken kaisagot ni. Impay mo kadakam Apo, di na Diyosan gayat mo, biyag mo tinanubot kadagami, darambagim mitay daton mi. Naglagkamkam amin di ragsak, yamanin kami yebkas. Sagot mi tinapay kenara, nanumungem nakwan ti ayat. Impaay mo kadakam Apo, di na Diyosan gayat mo, biyag mo tinanubot kada kami, darambaging mitay daton mi. Marua biyag din kami nawat, ragsak mi di agresan. Sagot mo Apo napnuan ayat, bangten met bangartoy kararwag. Impay mo kadakam Apo, di na Diyosan ngayat mo, biyag mo tinanubot kadagami, darambagin mitay daton mi. Ti Diyos sa pumay kumag, tuy daton mi ket awate mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabang ti altar na. Kumararag
tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na apo aramidam kadi tay paypay sumi kay kaysa nga idaton dagiti bagbagi mi iti dagitoy sakripisyo nga iruknoy mi makapudno kami kuma nga ilagip dagiti misteryo ti bugbugtong nga anak mo tapno magunod mi dagiti inkarkarina gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami makitimpuyog kami kadagiti amin asa santo ket ibunannag mi anak kakaskas daaw ka ket nangruna ti panangilagip mi ken naenggasatan a Birhen Maria itanok mi asi iyaman ti kinamanang nga asim ta kadagiti amin adiso na endaklan dagiti inararamid mo ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen inted mo tinangisalakan nga iso ni apo mi a Heso Kristo ket gapo ken Kristo agrok babitadayag mo ti ehersito dagiti angheles ket iti agnanayon agraragsak da ita saklang mo ket dawaten mi ti ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinapakurang atimak mi ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos kadagiti amin, amin na parswa. Ti langit ken daganap no iti pagkaidaydayawan. Usana iti kagatwan madaydayaw tumay itinagan ti Apo Usana, Usana, Usana iti kagatwan Usana, Usana, Usana iti kagatwan. Pudno unay Apo, abiid ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ro ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen
ti krus mo, kenin ka panagungar, inna ka minsalakan, manubot sa galubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inna ka minsalakan, manubot sa galubungan. Iti ngarot panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, gatag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa nakam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon na biyag. Kat magiranod kam to, kanainggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mamiadat sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng ipagarya, matumpal tinagan mo, dito'y dagaka sa dilangit, men dito'y dagakas sa dilangit. Item kadaka, ideal daw ito'y di kanen mitig, patinayon nga daw pagkawanem dagiti basulmi, akas met pamakawani, kadang iti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan nga umanugot, iti suliso isalaka naka iti dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti ginagasa tanam namaen mi,
kaniti ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi Yesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga agapukan niya titad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam kat kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay aming kapya. Cordero di Dios sa mag-ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami Cordero ti Dios sa mag-ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami Cordero ti Dios sa mag-ikat kadagiti basbasul ti sangalubungan itden kada kami ti kapya itden kad ti kapya. Atoy ni Apo Jesus, atoy ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyat, ngam ti may salay, nga sa o mapaimbag tontoy kararo. Eucharistia ana santuan taraon ti biyagan ay langitan sagot ka ti Diyos sa naindaklan sakramento ama kay salakan Eucharistia ana santuan taraon tayana Diyosan dangdang ay sidong ilay insinalidong maay kasken ni Maria agyamantay ken Jesus agtulnog tay dangdang ay sidong ilay insinalidong maay kasken ni Maria agyamantay ken Jesus agtulnog tay Eucharistia panagyaman
iti parabor ti Diyos sa di mabilang. Parikot wenno lidayin tay iraman, italek tayo ti biag kem masakbayan. Eucharistia ana santuan, taraun tay ana Diyosan. Dangdang ay sidong ilay, insinalidumay, kasken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay. Dangdang ay sidong ilay, insinalidumay, kasken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay. Ana santuan, taraon ti biyagan ay langitan, sagud ka ti Diyos sana indaklan, sakramento ama kay salakan. Eucharistia ana santuan, taraon tay ana Diyosan. Dangdang ay sidong ilay, insinalidumay, kasken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay. Kasken ni Maria agyaman tay, ken Jesus agtulnog tay. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi iti daytoy Santa Misa, inwaragawag mi ti ipapatay ken panagungar ti anak mo. Aramidem kadi ti makikaysakam ken kuana iti panagtutuok na tapno maikari kami a mairanod tumet iti ragsak ken gloriana. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makikipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Maidaton dagiti sabsabong kin Apo Santa Maria, kalpasan na maipresento dagitoy nga sa santo ti gimo sisa. Maria inami inaladungo, sikati ayat mi ragsaken rago. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O Birhen Maria, akadalusan, si
Sikatitaklini aklunen akam. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maria, o Reina, Ana gloriaan, awatem tuy pusuk, ken tuy kararwak. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Isurum Maria, Asia ayat, di dalam tipanag servi miken ka. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ina ni Jesus arayaten nakam, no oras tirigat dumteng kakdakam. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maria inami inanadungo, sikati ayat mi ragsaken ragu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. O Birhen Maria, akadalusan, sikati taklin mi aklunen nakam. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Tumakder tayo, ikakaasin na kami santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagiti karkarin Yesu Kristo nga anak mo ken apo mi. Nagtugaw tayo, may parang dagitay sa santo.